Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. So Acorns is a Ena Radio Bula Duavata, ni bula, ni bula, ni mata vinaka mai, kerea tiko ga nomuni veivosoti ena kena mai cegu toka vakalailai na nodatou porokaramu ena yakavi nikua. Ia so na gauna dau vatu gona ya na vatavata qo, e? Ni oti ga ratou sa nanuma tu me ratou sa bokoci kedatou, tou sa boko tu mada, tou sa mai dua na saravi oti ga mai niu vosavosa tiko, ia dou sega ni rogoci au, koya au dau tukuna tiko yani kina mo ni qai subscribe tiko ki na YouTube channel, baleta ni Dina ni dau bokoca na Facebook, ena vuqa na gauna e rawa ni o ni rogoca vinaka tu ga ena YouTube channel. Vaka tiko gona ya, baleta na kena sa dau vakabibitaki tiko na lawa ni copyrights, e? So na sere dau vakatagitaki mai, sa sega ni dau mai rogoci rawa. Sega ni mai rogoci rawa tiko se dau vakatabui beka meda mai rogoca, au sega ni kila. Na noqu rai qo ni o ira kece na dau lagasere, ira na dauqiriqiri, qo e dua na gaunisala e rawa ni maketetaki tiko kina na nodra taledi, e? Ia, for some reason, e sega ni vaka tiko ya na vakasama se na kena itukutukuni ka ra dau cavuta tu ena buturara ni monalivaliva, na algorithm ni Facebook, e sega ni vakatara ni qai rogoca ga e dua na ivakatagi e vaka e via tautauvata tu kei na ivakatagi ka sa ratou ra biuta tu na kena copyright, ia sa na bokoci sara ga mai kina, e. Koya so na gauna au na kere veivosoti tu mada ga yani kina. Au sa na kere veivosoti tu mada ga yani kina, me mo ni na vosoti au tiko ena so na gauna e sega ni na dau rogo tiko yani na nodatou porokaramu. E sega na leqa, da toso tiko ga se vakacava. Oti qo e 24 na miniti me 5 na kaloko, ena 5 na kaloko da na, sivi na 5 ena 10 na miniti, da na vakarorogo italanoa tiko kina, kina dua na loganiu rogo levu, se na loganiu ka da kila rawa niu ka eda mai tauyavu kece kina, se 99 beka na pasede ni taukei eda gole mai Merika, eda mai tauyavu ena loganiu qo, oya na caregiving. Dua na kena italanoa da na mai rogoca tiko ena yakavi nikua, sivi na 5 ena 10 na miniti. Vakabula tale tiko yani vei kemuni na sema tiko mai ena yakavi nikua, dou bula, dou bula vinaka. Ke o ni se qai sema vou mai, kerekere, wasea toka ga yani nodatou vatavata. Tou dau mai veisemati tiko kina ena veiyakavi ni Moniti kei na Vakaraubuka, neitou gauna i California, se na neitou, io, neitou gauna i California, e. Baleta i Merika mada ga qo e veisivi tu na gauna, e. Qo keitou veisivi tiko na 3 na aua, kei ratou mai na East Coast, ia mai New York, Pennsylvania, na vanua vaya, e veisivi tale tu ga o keitou na 3 na aua, kedatou mai Viti, ke vata kei kemudou mai Viti, tou veisivi tiko ena 4 na aua. Ia sa vakanuinui vinaka tiko yani, vakabula tiko yani se vei ga na vanua ni sema tiko mai kina ena yakavi vinaka nikua. Au nuitaka ni o ni bulabula vinaka tiko. Ke o ni se qai sema vou mai, wasea toka ga yani na nodatou vatavata. Rawa tale ga ni o ni sema se o subscribe ki na YouTube channel, Radio Bula Duavata YouTube channel, na veitalanoa kece sara e dau mai vakayacori tiko na nodatou porokaramu ena veiyakavi, rawa ni o ni qai lai rogoca ena gauna ga o ni galala kina ena nodatou vatavata se na YouTube channel. Na noa, rua na veitalanoa, rua na noda vulagi ena noa, au kila ni so beka vei kemuni o ni a calata, kau sureti kemuni keirau a veitalanoa ena noa kei Talatala Pauliasi Tabulutu, ena vuku ni veiqaravi vakayacori tiko mai Australia, ka vaka tale ga kina na neirau mai veitalanoa tale tiko ga ena noa kei ratou ena Sky Trade International, dua na kabani vou ka se qai mai tauyavu tiko qo i California, se qai vakarau lako yani qo na imatai ni nodratou delivery, vica toka na pack, ka mai vakamacalataki tiko ya na noa, qo na Bula Pack, na Chaser Pack, vata kei na Magiti Pack. Kena vakamatailalai, sema tiko ga mai kina Radio Bula Duavata. Ia, keirau mai veitalanoa tiko kina kei na dua vei iratou na turaga eratou sa mai cicivaka tiko na bisinisi oqo. Tiko tale ga na nodratou Facebook page, ka da raica na itaba e biuta toka mai na noqu turaga tau oqo, turaga ni Namosi. E sa bau totoka vakaoti, totoka vakaoti na nodratou tosotoso ni eratou tukuna o ratou na iyaya kece eratou mai biuta vata oqo me Bula Pack, Chaser Pack se Magiti Pack, eratou kauta sara ga mai Viti. Kena ibalebale e sega tale ni dua na vanua oqo me ratou volivoli kina, e. Direct from the source mai Viti, kei na kena rawa tale ga ni ratou vakauta se ratou, kevaka ratou sa kauta yani na nomu pack, whether it's a Bula Pack, a Chaser Pack se na Magiti Pack, qai tu eso na nomu iyaya o vinakata me na vakau vakatotolo e Viti, eratou rawa tale ga ni na kauta, vakau sara e Viti ena kena gauna totolo duadua ena loma ni vica ga na siga. E vaya na nodratou veiqaravi, na dua tale na siga oqo keitou na qai mai veitalanoa tale tiko yani kina, ia, Koya au sureti kemuni ni sema yani se ni qai lai raica na nodratou, neirau a veitalanoa tiko ena noa, ena nodatou Radio Bula Duavata YouTube channel, me na qai matata cake sara na veika au vakamacalataka tiko yani oqo, ya na nodratou kabani na Sky Trade International. Bula vinaka Lucy Tanoa, isa, happy, happy, happy New Year, marama tau. Au nuitaka ni o dou bulabula vinaka tiko mai na, au vakasamataka tiko na cava na yaca ni, cava tale na yaca ni nomudou gaunisala, dua na gaunisala, e sa bau rogorogo vinaka dina na yaca ni nomudou gaunisala. Au vakasamataka tiko. Bula, bula vinaka vakatale kina vei Noa Vatuniwai, vinaka vakalevu na sema tiko mai Fairfield, California. Dou bula vinaka. Bula vinaka Jim Serewai, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi nikua. Vakatale kina vei Tokiti Vesikula, vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni. Vei kemudou mai American Samoa, isa, bula vinaka Siteri Marama, vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni. Sunset Avenue, vei kemudou ena Sunset Avenue, dou bula vinaka. Totoka na dou rogorogo vinaka tiko vei au na yaca ni nomudou gaunisala. Vakabula tale tiko yani vei Neila Chileta na Waqaliva, vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudrau na veitubuni mai Batiniwai, ka vakatale ga kina vei Joji Sili, ni bula, ni bula vinaka. Happy New Year, Happy New Year, marama naita, Lisi Uliviti Dredre, vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni ena yakavi nikua, vakatale ga kina vei Savinaca Temo Waqairatu, vei ga na vanua ni sema tiko mai kina ena yakavi nikua, vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni. Joe Savali, ni bula, ni bula vinaka turaga tau, vei beka na yasai vuravura ni tiko kina ena sigalevu nikua, au nuitaka ni na rawa ni na dua tale tu ga mai na italanoa mai na loga niu qori, e, qori a tamatamani loga niu ni dau wili niu tiko kina ena veisiga, koya ena rawa ni na dua beka na italanoa mai na nomudou loga niu. Dou bula, dou bula vinaka mai Seattle. Bula vinaka Ana Naiasa Tokailagi, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi nikua. Guess who's back? It's Revibes, baby. vibes, baby. Sa moce, e sisi sa moce. Kemu icavu na nomu igolegole. Dau vakavuna nodra doce, so vei ira era dau vakoce. Sa moce, e sisi sa moce. Na balui sisi e rui dravia. Dreu cavu vakadreu ni vua ni kavika. Ni dau kala tu na siga sisi qori kemu icavu dina. Sa moce lei sisi, sa moce. Sa moce lei sisi, sa moce. Kemu icavu na nomu igolegole. Dau vakavuna nodra doce, so vei ira era dau vakoce. Sa moce lei sisi, sa moce. Na balui sisi e rui dakoba. Dreu cavu vakadreu ni vu ni davola. So na gauna ni da dau sota, so e kavoro vakaca na utona. Sa moce lei sisi, sa moce. Sa moce lei sisi, sa moce. Kemu icavu na nomu igolegole. Dau vakavuna nodra doce, so vei ira era dau vakoce. Sa moce lei sisi, sa moce. Sa moce lei sisi, sa moce. Sa moce lei sisi, sa moce. Cavuikalawa kei Mrs Titilia Naitini. Dau rogoci kina na veiulutaga bibi ka dau dredre na kena veitalanoataki se wasei ena matanalevu. Ulutaga ni toso ki liu, veivakauqeti ka dau veilaveti. Rogoca ni sivi na 1 ena 10 na miniti e Viti ena veisiga Tusiti, sivi na 5 ena 10 na miniti ena veisiga Moniti e Merika. Na Cavuikalawa kei Mrs Titilia Naitini. Rogoca duadua ga ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou se lai katalau mada ina Orange Lounge. Hu, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori. So na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na meda tauceni ni ti kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Noqu Jisu, noqu vanua. Dau rogoci ena veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Ena vuku na gauna na levu ni noda osooso, eda sa sega sara ga ni kila na cava meda vakatalautaka, vakasigalevutaka se vakayakavitaka. Ni kakua ni lomaleqa, sa tiko e dua na vanua e rawa ni vakacegui kemuni. Oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na veimataqali kakana e tiko kina, me vaka na kari toa, vakaraisi, na lovo, palusami, na vuaka, na kai vakasoso, na dalo, na toa, na kokoda, baigani kei na qamure, na kakana vakavalagi me vaka na steak, qai vakayaloka, tavioka kei na coleslaw, surua, o chutney, qai lako vata na kena pae, na bani kei na madrai. Oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. E rawa sara ga ni o direct message vei iratou, qiri ga ki na 777-393-1156, se o qai gole sara ga lai tomika mai na nomu ota ena 985 Billy Street Suite, oya e Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou lai deliver-taka yani na kemu katalau vakasigalevu se vakayakavi, ya mai Santa Rosa ki Novato. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Radio Bula Duavata, me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Ia sa dina sara, au na domoni iko tu ga, kevaka o sa lako au na ciqoma. Me vaka e mai seretaka tiko yani vei keda o Rosie Soqeta ena Radio Bula Duavata San Francisco, yakavi tiko ni Vakaraubuka edaidai, 5 ni siga ni vula o Janueri. Au sureti kemuni ena dua na gauna lekaleka ga oqo, da na rogoca tiko kina e dua na italanoa mai na loga ni niu, mai na veiloga ni niu, loga ni niu kilai levu duadua vei kedatou na sa yaco rawa mai Merika. Au dau tukuna tu oqo e rawa niu kaya e 99 na pasede vei keda na iTaukei da sa gole mai Merika, se o keda na gone ni Viti da sa lako mai Merika. Vaka e rawa ni kaya 99 na pasede vei keda eda mai tekivu ena loga ni niu levu duadua oqo, se na loga ni niu oqo na caregiving. Ena dua na kena italanoa ya da na qai mai rogoca tiko ni sivi na 5 ena 10 na miniti. Vakacava mada na nomu ituvatuva ena yabaki oqo, New Year's resolution? O kila ni levu vei keda sa dau tekivu vaqo na yabaki, tekivu vata kei na ituvatuva. Why not, e? Au dau tukuna tu, da vakavinavinaka ni soli tiko vei keda na icegu ni bula, dua tale na siga vou, dua na macawa vou, dua na yabaki vou, me rawa ni da sasaga tiko ga kina me da vakavinakataka na noda bula ena veitiki ni noda bula kece sara. Levu tu na veika eso e rawa ni da kaya ni da na sasaga me da na vakavinakataki keda tiko kina, e? Io, o yau mai vale, dua na ka au sasagataka tiko qo meu dau veitaratara vakawasoma vei iratou na noqu veitamani, e? Baleta ni sa levu na gauna sa ia tu ga, sa da osooso tu ga, da osooso kece tu, kila vei kemudou na sema tiko mai na yakavi nikua, sa ra qase kece tiko na gone, sega ni dua na gone lailai e tiko i vale, vaka me all adults, da tiko kece i vale, sa vaka tu gone ya, oti ga da sa lako, ko e lako i sana qo, ko e lako i sana qo, na cakacaka, da qai duidui tu na gauna ni noda cakacaka. Keitou i vale, dau levu mada ga na gauna keitou qai dau veitarogitaka tale, sa oti tu e vica na siga. Ai, o yau se ni raica ka qo, o koya tiko i vale se sega. E vaka me rau qai dau kurabuitaka tale noqu gone yalewa ni sa rawa ni oti tu e vica na siga, vaka meu qai dau kida mai. Sa vica na siga qo, se ni raici rau tiko na gone qo, ke au na dolava yani na rumu, e loka tu, au kila oi, e tiko i loma. Ia kevaka au dolava yani na rumu qai lala tu, sa dau veiciciyaki noqu vakasama. Rau dau kida cala rau, sa lako yani na text, au sa na qiri, qiri, qiri tiko yani me yacova sara ga ni keitou sa veitalanoa rawa, se sa kila rawa i vei na vanua rau tiko kina, e. Noqu ka gone dau, o koya vaka e sega ni dau vakalaisenitaka tu na gusuna, e sega ni dau wasea o koya na ka e tukuna mai, sa dau caui ga mai, e. Dau tukuna ga mai o koya, ma iko vaka iko lialia tiko. So na gauna o sega tu ni, vaka iko sega tu ni dau kauwaitaka, keitou sega ni kila tu iko tu i vei. Io, oti sara ga mo mai qaqai keitou tiko i vei na vanua keitou tiko kina, e. Io, vaka tu ya na noda itosotoso, au saga meu vakavinakataka cake tiko na tiki ni noqu bula ya, na veitaratara wasoma tiko kei ratou na noqu lewe ni matavuvale. Vakacava beka o kemudou na sema tiko mai ena yakavi nikua, na cava beka dou sasagataka tiko me na, se sa nomudou ituvatuva me na vinaka cake ena yabaki oqo. Noqu tukuna tiko oqo na noqu saga meu vakavinakataka cake na tikina oya, dua na app au a dau wasea tiko yani ena vica na vula sa oti, se rawa beka niu tukuna vica na yabaki sa oti, au sa dau tukuna tiko yani na app qo na 360, e. Na app qo e tiko ena rawa ni ko download taka na smartphone, na noda talevoni kece ga, e rawa ni da kaya sa smartphone tu, e. Android se na iPhone, e rawa ni ko download taka kina na app qo na 360. E a dua na gaunisala e rawa ni drau na kila tiko kina, drau veikilaitaka tiko vakaveiwatini, se o kemudou na matavuvale ke ra tiko tale ga qo na gone. Dua na gaunisala e rawa ni dou na veitaratara tiko kina, se kevaka mada ga e sega ni taura tiko mai o koya na talevoni, iko rawa ni o raica ga na nomu talevoni, o kila o ka qo e tiko i sana ya, e tiko mai kea. E vaka tiko ya, dua tale ga na ka e au kila ni au dau taleitaka kina na app oqo na 360, baleta ni so na gauna iko na raica yani vaqo, ena tukuna sara tiko ga mai, o ka qo e tiko i kea, sa voleka tiko ni maca na nona talevoni. She's almost out of battery, e, ko na talevoni ya. E dau vaka tu ya. Vakasamataka mada ya, dua na gaunisala vinaka oya meda na dau veitaratara tiko kina, da kila tiko se sa tiko i vei na keda ikasa, tiko i vei o tinadratou na gone, se tiko i vei o tamadratou na gone. Kua ni vakataka e dua na taciqu, au tukuna vei koya, sista, baleta ni levu gona ga na gauna au sa dau rogoca rau qo rau veivaqarai tiko, e. Au sa tukuna, sista, vakacava mo download taka na 360? Qai tukuna o koya, sega, sega. Kua sara ga. Baleta au sega ni vinakata me na kila o koya na dede ni, na balavu ni gauna au volivoli tu kina vei Ross, au volivoli tu vei Macy's, e. Dua tale na vakasama ya. Tou na sini via kila tiko me tou sini vinakata me na kilai vakacava tu na balavu ni nodatou volivoli. So vei kedatou sa dau poidi levu toka, e? Na volivoli tou sa na kila toka ga, suka ni vale, lai biu toka ga dua na vanua na volivoli, na ka na isulu e voli mai, me ratou kua ni raica na kena vo. Ia, tiko ga ena nodatou dau saga me tou kila e tiko e vei o kedatou i Kasa. Mataka nikua keirau veitalanoa tiko kei na dua na noqu itokani, keirau veidredrevakitaka sara tiko ni o yau dau veiwalitaki naita. Dau veiwalitaki naita, au sa dau qiri ga niu taro, iko sa tu qori vei, cava iko sini check in mai kina, e? Baleta ni ya kevaka sa vica na aua au sega ni sini dua na qiri mai. Ia, au qai dau veiwalitaki koya ni kila vaka na reverse psychology, so vei kedatou na kila tiko. Au sa dau qiri yani, au sa vaqo, o iko sa tu i vei, cava iko dodonu mo check in tiko mai, check in mai na headquarters, e, me dau va tu ya. Ia, siga levu nikua, au tekivu na nodatou porokaramu, oti ga mai boko tu yani. So gona gauna va tu ya na Facebook. Bokoca tu mada nodatou porokaramu. Oti ya sa qai tu, au sa qai mai tomana tale tiko yani. Ia na gauna e boko tu kina, au nanuma sara meu check in mada na noqu headquarters. Au check yani, qiri mai, sa toro mai o naita na talevoni. Oti ga sa lako, lako, lako tiko na veitalanoa, sa tarogi, cava iko sa kania, sa tukuni mai cava e kania. Oti ga au sa tarogi koya yani. Io, oti qori cava iko vakarau cakava, sa tukuna mai o koya. Oti sara ga qo, au sa na tu cake, au dreta tu na daligaqu. Vakacava ya? Naita sa naita ga, e? Vakanuinui vinaka tiko yani se vei ga na vanua ni sema tiko mai kina ena yakavi vinaka ni Vakaraubuka edaidai, na ikalima ni siga ni vula o June. Nuitaka ni o ni bulabula vinaka tiko. Dua na gauna lekaleka ga qo da na rogoca tiko kina na italanoa, dua na italanoa ni loganiu, ka da kila kece tiko na loganiu ni veiqaravi, e, na caregiving. Ena vanua levu qo California, dua na veitinani, veitubuni erau tiko qo ena dua na batini baravi ka rau sa tu vakarau me rau na talanoa mai vei keda ena yakavi nikua. Ia na gauna mada ga qo, tei dua mada na noda itavi sere, kau na via vakabula tiko yani kina vei kemudou na sema tiko mai ena yakavi nikua. Dou bula vinaka, bula vinaka Serua e Tabualevu, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi nikua. Vaka tale ga kina vei Matelita Senikura Ciri, sista, sa dede, au nuitaka ni o ni bulabula vinaka tiko. Vakabula tale tiko yani vei Mels Nanovo, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Vakanuinui vinaka tiko yani vei iko sista, nuitaka ni o bulabula vinaka tiko. Vaka tale ga kina vei Pita Taukei, bula Pita, bula vinaka marama tau, na waqa Aggie Joy, nuitaka ni o ni bulabula vinaka tiko. Vei kemudou mai, kemudou na sema tiko qori mai Santa Rosa, nuitaka ni na sega soti ni o dou vakila na batabata, ena mua ni macawa qo era vakaraitaka tiko na dau ni draki, ni dou na vakila sara tiko ga na batabata. Ena mua ni macawa qo, vakabula tale tiko ga yani vei Falena, Iva Mere Magiti, vei ga na vanua drau na sema tiko mai kina ena mua ni macawa qo, vaka tale ga kina vei Semi Sinaqase, dou bula, dou bula vinaka ena Bula Bay Volleyball Club, vakanuinui vinaka ni na dua na yabaki vinaka vei kemudou na yabaki oqo. Vaka tale ga kina vei Tracy. Bula vinaka Tracy, hope all is well in Palo Alto. Vaka tale ga kina vei Sala Nadavo, vinaka vakalevu na sema tiko mai Sala, sa dede ko ni yali mai, au nuitaka ni o ni bulabula vinaka tiko. Vaka tale ga kina vei Tara Naivini Tuivaga, dou bula, dou bula vinaka, Happy New Year tale ga ni vei kemudou. Vaka tale ga kina vei Livia Davuke, sa dede Livia, au nuitaka ni o dou bulabula vinaka tiko, vei ga na vanua ni sema tiko mai kina ena yakavi nikua. Sega tale ga ni guilecavi tiko kina o Akesa Tamaibeka, bula vinaka, Elenoa Waqabaca, bula, bula Noa, Happy New Year vei kemudrau. Vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudou mai Santa Rosa, vaka tale ga kina vei Mackenzie Turagasau, ni bula vinaka, sema sara tiko mai Queensland ena yakavi nikua. Vakabula tale tiko ga yani vei Vukivuki Miri, au nuitaka ni o dou bula vinaka, bulabula vinaka tiko na sema tiko qori mai Namara, Tailevu. Happy New Year tale ga yani vei kemudou. Dasha Hidden Blood, vakanuinui vinaka tiko ga yani vei kemuni. Vaka tale ga kina vei Alavina Waqa, ni bula vinaka, bula vinaka Kai, Bals Rose, au nuitaka ni o ni sa bulabula vinaka. Overdue tiko, overdue na vasigalevu, e. Dua na siga qo, vakabula tale tiko ga yani vei Savenaca Temo Waqairatu. Ni bula vinaka Savenaca, ni bula vinaka Naupasipa mai Fernhill Avenue, vakabauta mai Fairfield beka ya. Vaka tale ga kina vei John Vonu, vinaka vakalevu tau na sema tiko mai na yakavi nikua, bula vinaka e Mosi na Sau Tamata. Vinaka vakalevu na sema tiko mai vei kemudou mai Vuda. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou na turaga na marama tauvu. Vaka tale ga kina vei Unise Lidi, vinaka na sema tiko mai Serene. Vakabula tale tiko ga yani vei Sala na Naivilawasa. Ni bula vinaka Sala Naivilawasa. Vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudou mai Australia. Vaka tale ga kina vei kemudou ena Sunset Avenue mai Santa Rosa. Bula vinaka Lucy Tanoa. Kemudrau na veiwatini tale ga, Una kei noqu yaca kei Akeai. Drau bula, drau bula vinaka. Vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudou. Vaka tale ga kina vei Bans Navara. Nuitaka ni o ni bulabula vinaka tiko. Siteri Marama, ni bula, ni bula vinaka. Noa Vatuniwai, vinaka vakalevu na sema tiko mai na yakavi nikua. James Erewai kei Tokiti Vesikula, vinaka na sema tiko mai. Bula vinaka Fina Qovu, kei kemudou kece sara na sema tiko qori mai Tavua, nuitaka ni o dou bulabula vinaka tiko. Vaka tale ga kina vei Lesi Vatuwaliwali. Bula vinaka naita, sa dede. Vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni ena yakavi nikua, se vei ga na vanua ni sema tiko mai kina, ni bula vinaka. Sa dina na italanoa ni Noqu Senilili oya me vaka eratou mai lagata tiko yani vei keda na RFMF Dance Band ena Radio Bula Duavata ni sa mai sivi toka na 4 ena tini ka, ni vosoti au, sivi na 5 ena 14 na miniti. Me vaka au a vakaraitaka tiko yani ya, na dua tiko noda vulagi, da na rogoca tiko mada mai veitalanoa tu ena vuku ni wili niu se na loga niu, e? Na loga niu levu duadua eda kila tu qo e California, na caregiving. Ka ni sa na rai tiko mai qori, ni raica tiko mai na noda vulagi, au qai kerea toka ga na noda vulagi me na vakabula tiko yani vei keda, ka na vakamacalataki koya tale ga yani. Sega ni macala o vulagi e rogoci keda tiko se sega. Ni bula vinaka. Bula vinaka. Se bera tiko, e sega ni rogoci keda rawa, ia sega na leqa. Tei dua tale mada noda itavi sere. Keirau se vasaga tale mada qo. Ia vakabula tiko mada ga yani vei ga na vanua ni sema tiko mai kina ena yakavi vinaka ni Vakaraubuka edaidai. San Francisco, sa sivi toka na 5 ena 16 na miniti. Tei dua mada na itavi sere ko na via vakabula tiko yani kina ena sere qo vei Charles Baravilala, ni bula vinaka, bula vinaka Sera Tui Viwa, Vuya, ni vosoti au, sa dede. Nuitaka ni o ni bulabula vinaka tiko vei kemudou ena siti levu e San Francisco. Vaka tale ga kina vei Sala Katia, ni bula vinaka Bui Sala, vakanuinui vinaka tale tu ga yani ena yakavi nikua. Sega tale ga ni guilecavi tiko kina o Semisi Naqase, dou bula vinaka, vakanuinui vinaka tiko yani ena vuku ni Bula Bay Volleyball Club. Sega tale ga ni guilecavi tiko ena sere qo Tila Lagilagi, ni sema sara tiko mai Niusiladi. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi nikua. Vaka tale ga kina vei Lesi Vatuwaliwali kei Naita Marica Pita. Bula vinaka Naita, bula vinaka Selu Mapa. Thank you, thank you Selu for tuning in. Davuikalawa kei Mrs Titilia Naitini. Dau rogoci kina na veiulutaga bibi ka dau dredre ena kena veitalanoataki se wasei ena matanalevu. Ulutaga ni toso ki liu, veivakauqeti ka dau veilaveti. Rogoca ni sivi na 1 ena 10 na miniti e Viti ena veisiga Tusiti, sivi na 5 ena 10 na miniti ena veisiga Moniti e Merika. Na Davuikalawa kei Mrs Titilia Naitini. Rogoca duadua ga ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vaka caregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa butter, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara, veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula? Kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA, Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, beigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa, sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Ena Radio Bula Duavata, au nuitaka ni rogo vinaka tiko yani na biau livaliva ni Radio Bula Duavata, se vei ga na vanua ni sema tiko mai kina. Ena yakavi vinaka ni Vakaraubuka edaidai, na ikalima ni siga ni vula o Janueri. Nuitaka ni o ni bulabula vinaka tale tiko ga, tekivu vinaka na yabaki qo. Da sa mai yacova tale qo na imatai ni macawa. Sa mai cava qo na imatai ni macawa, vakacava tiko na itosotoso. Keirau se sasaga tiko ga yani qo me keirau sema, me rawa ni da rogo italanoa tiko kina ena loga Niulevu. Rawa ni kaya loga Niulevu duadua i Merika, e, se vei kedatou mada na iTaukei, se kedatou na gone ni Viti tou yaco mai Merika, qo na vanua eda mai tauyavu kece tiko kina. Ia, se vasasaga tiko mai o Nei Lachileta, dou se waraki koya toka. Au via taroga tale ga yani na taro au a taroga na imatai ni gauna se qai tekivu na noda porokaramu ena yakavi nikua. Dua na taro au a taroga tiko yani ya. Na cava mada nomuni rai? O kedatou dodonu me datou, ni tou veitalanoa tiko, me tou na tukuna tiko na iTaukei, se kai Viti, se gone ni Viti. Ni tou veitalanoa ga vakataki kedatou, tou talanoataki kedatou. Cava beka nomuni rai? Vica na marama ratou a sema mai na gauna se qai mai tekivu kina na nodatou porokaramu ena yakavi nikua. Via tautauvata toka na rai, me vaka na e dua e tukuna mai ya, ena vakatau ga na koya e drau veitalanoa tiko, kei na cava na ulutaga beka se na vanua e vakayacori tiko kina na veitalanoa, e. Ia. Kevaka e dua e matua vei keda da veitalanoa tiko, na tukuna beka na iTaukei baleta ni vaka me sakasaka tu na noda tukuna na kai Viti, e. Cava beka nomudou rai, vei kemudou na sema tiko mai ena yakavi nikua, au kila ni so na yalomatua era sema tiko mai ena yakavi nikua ka rawa ni ra soli vakasama tale tiko ga mai kina. Cava beka na vosa e matau e dodonu me tou na vakayagataka tiko? O yau, e vaka tu qo noqu rai, e sa dau matau ga vei au meu tukuna na iTaukei niu veitalanoataki keda, baleta niu kila, kevaka o kedaru daru veitalanoa tiko, niu tukuna yani na iTaukei, kemuni na kila vinaka sara tiko ga ni qo o keda, e? Da veitalanoataki keda tiko. E cava beka, se me dodonu beka me da na tukuna kedatou na kai Viti, se dodonu beka me datou na kaya o keda na gone ni Viti. Koya ga ya, noqu rai ni levu na gauna e dau sakasaka tu na nodatou vakayagataka na kai Viti, e, na vosa me tou tukuna tiko na kai Viti. Cava beka nomudou rai? Bula vinaka Tau Salote Niki, vaka tale ga kina vei turaga Yanu, Johnny Kisno, vinaka vakalevu na sema tiko mai, Steve Murphy, na boso levu, cava beka nomuni rai? Vaka tale ga kina vei marama naita, Naita Gidugu, vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudou na veitamani mai Santa Rosa. Au nuitaka ni o dou bulabula vinaka tiko. Bula vinaka Pauliasi Naqarase, vaka tale ga kina vei Josaia Robana Kadavu, kei kemudou na sema tiko qori mai Aloha Land. Vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudou, vaka tale ga kina vei Lesi Vatuwaliwali, ni bula, ni bula vinaka. Au vakabauta da tovolea, eda se na tovolea tale mada na nodrau sema tiko mai na marama mai na Toba. Ni bula vinaka. Rawa beka ni vakabula mai me ra dau tukuna ga dua noqu tata me rogoci keda o vuravura. Ia, ni bula vinaka. Totoka, totoka. Ni bula vinaka. Ia, ni bula, ni bula. Sa na tekivu sara qo na noda veitalanoa me baleta na loga niu, dua ga na talanoa qo baleta ni rawa ni kaya. Kila, o keda kece na gole mai, da sa mai tekivu na loga niu qo na caregiving, e, na veiqaravi. Ia duidui kece tu na kisi eda mai donumaka. Koya au dau taleitaka kina ni dua e lomasoli me talanoataka mai na veika eso e lako curuma mada ga ena veisiga, na duidui kisi e sa mai sotakaya. Koya au vakavinavinaka tiko kina, o keirau veivugoni tiko, ia, ena vukudra ga na sema tiko mai ena yakavi nikua, sa na vakabula mada ga kina vei Mrs Latileta Nawaqaliva. Ni bula vinaka. Ni bula, ni bula vinaka. Una. Rawa beka ni vakamacalataki kemuni mada vei ira na sema tiko mai ena yakavi nikua, ra sega tiko ni ra se kilai kemuni. Vinaka, o yau na marama ni Rewa, na tikina o Dreketi, na koro Vunisinu mai Rewa. Au vasu i Lomati, Matuku, Lau. Vinaka, sa vakacava mada na dede ni nomuni mai tu i Merika, vica beka rawa ni vakacaca, e vica beka na kisi ni veiqaravi, e, se na caregiving o ni sa mai donumaka, kei na duidui ni mate, na duidui ni kisi o ni sa mai donumaka, kei na veika o ni sa vulica mai kina. Au kila ni rawa ni da kaya eda vuli kece ena duidui kisi eda mai veiqaravi kina, na o ira na itabaqase ka da mai veiqaravi vei ira. Na ka au sa mai yabaki vitu i Merika, au se gole mai na 2016. Au sa mai veiqaravi tiko vaka caregiver i noqu cakacaka voli, matai ni noqu cakacaka, au a cakacaka voli i Petaluma. Au a tiko ena dua na agency, au vakaitavitaki au kina vakalevu vei rau na veiwatini, au sa guilecava na yacadrau. Au sota kevaka au sa guilecava na yacamudrau, au vakavinavinaka vei kemuni na nomuni a solia e dua na gauna mo mai cakacaka tu kina na nomuni agency. Au mai yasana i Petaluma, au vakabauta au cakacaka taucoko mai kina loma ni ono na vula noqu cakacaka i Petaluma. Sa oti ya sa qai mai dua na noqu cakacaka i Saint Carlos, i Saint Mateo, i ra qo mai tauri au tu kina loma ni vitu, ono na yabaki. Sa oti ya na loma ni yabaki, mai na tekivu mai na yabaki sa oti, me yacova mai na loma ni yabaki sa oti, au sa mai tiko qo ina city, au mai qarava tale ga kina e dua tale ga na, rawa ni kaya au mai companion sara tu ga vua na marama au sa mai toka kina qo. E vica na cakacaka au mai qarava, au qai raica kina na duidui ni veika e lako curumi na nodra gadreva na veiqaravi. Na veiqaravi. E duidui taucoko na mate, duidui na veika eda vakarautaka vei ira, na veika era gadreva meda vakarautaka vei ira. Vakabibi na kakana, na wainimate, na kena gauna, na kena soli vei ira, na veika kece oqo meda qarava kina na itavi sa kacivi keda kina meda mai veiqaravi kina ena vanua levu oqo Amerika. Dina taucoko. Ia, dua noqu taro. Bera ni o ni gole mai Amerika, mai tekivu na cakacaka va caregiving, sa bau dua mada na gauna o ni a vakaitavitaki kemuni ena cakacaka vaqo, mai da veiqaravi vei ira na itabaqase, se qai mai tekivu sara ga i Amerika? Una, na noqu veiqaravi, au sa tekivu veiqaravi sara ga vei neitou ta. Keitou a tu kina mai Kenya. Na noqu veiqaravi a mai lako curuma na tamai keitou e dua na tauvimate. Au a qai lai veiqaravi tu kina. I kea au sa tekivu kina na noqu veiqaravi mai na veiqaravi ni tauvimate. E duidui na, sa tautauvata ga na noda mai kei raici ira na tauvimate sa da mai veiqaravi tu kina oqo, e. Sa dina, io. Nomuni vakatautauvatataka mada na tolu na kisi ni sa mai veiqaravi kina oqo. Cava mada e rawa ni ni wasea mai, baleta ni kaya duidui, e, da kila kece tu duidui na kisi. Cava na nomuni rai, au kila ni na siga ya daru a veitalanoa tiko, tukuna tiko mai na kakana, e? Dua na ka bibi qo na kakana. Ia, au kila ni so tale ga vei ira na keda lai veiqaravi vei ira, vaka me ra sega soti ni ra dau kauwaitaka tu na kakana, e? Kila, era sa tu ga na ka eda vakatakatara ga, sa ra kania, ya sara ga sa matau tu vei ira, ia sa qai tiko tale e so na kisi era vinakata sara ga meda vakasaqa. Cava mada nomu rai mai na tolu na kisi o sa mai veiqaravi kina oya? Na tolu na kisi au mai veiqaravi kece kina qo, Una, au tekivu sara ga na juice na veimataka. Au tekivu sara ga mai na vuata. E levu vei ira era sigi dau kana masima. E levu tale ga vei ira e sigi tara na suka. E vakabibitaki kina na blood pressure vata kei na diabetic. Na veika lalai eda vuli mai kina na nodra dau lai check-taki valenibula, keda sara ga na caregiving, da dau tu e yasadra meda vei ira na vuniwai meda rogoca na cava e levu, e lailai, na nodra cholesterol, ka kece vaya, eda dau tu e yasadra noda qase meda rogoca na cava na vakasala cava e solia mai vei keda na nodra vuniwai. Na vanua ya qo e dau cakacaka kina vei ira na noqu client. Dina taucoko, e? Ia so vei ira era qai dau talaidredre tu. Ia, so vei ira na talaidredre, sa vakatau sara ga vei iko na tiko sara ga na qeteqete ni ligamu na nomu ATM, e Una, e? Cava mada na ATM? Rawa ni vakamatatataka mada ya vei ira na sega soti ni ra se taura tiko. Ena vakatau sara ga vei iko na bula ni nomu client. Ke ko vinakata me bula balavu nomu client, ena vakatau sara tu ga na qeteqete ni ligamu kei na nomu cakacaka, na nomu vakaitavitaki kemuni, na nomu vasaqara na kakana. Dina. Kei na nomu na vakatagedegede cava mo rawa ni biuta, me rawa ni biu kina na masima, biu kina na suka, biu kina na waiwai. E tolu na points mo rawa ni cakacakataki iko kina na nomu vakarautaki iko ena kedra kakana mo biuta e dela ni teveli. Dina taucoko, e? E rawa ni da kaya, vaka ni dua na vosavosa ya dau tukuni tu, it all depends on what you put in your mouth, e? Na ka sara ga ya, e? Se mani vakacava tu na ituvaki ni nodra bula, ena vakatau sara tu ga na nomu vakarautaka na kakana, e a dua na yasana mai veiwasei tiko yani kina qo, Nei Leteleta ena yakavi nikua. Ia, au kila ni so tale ga eda dau veitalanoa, ni ra vakasamataka se sa tukuni yani na cakacaka. Au vaka au sega soti niu dau taleitaka, dau rawarawa kina na yaloqu niu dau rogoca e so na veivosaki e va tu ya, sa ra lako sara ga yani, dabe. Ra dabe sara ga vaka e sega ni tu na vakasama ni there's more you can do. Me rawa ni kila, na nomu qarava tiko e dua ya, e? Sa sega ni ira sa lako ga yani, io na ka ga e sa tukuni ga mai, sa koya sara tu ga ya, vaka e sega ni ra, na vosa au vakasamataka tiko, they don't take that extra mile, e? Me ra veiqaravi kina, me na rawa ni na vinaka cake kina na nodra ituvaki ni veiqaravi, e? Se cava beka na nomuni rai na tikina oya? Dina taucoko. Dina taucoko. Io mada na noqu veiqaravi na vakabibi na live-in, e? Keda sa live-in, da sa mai tiko vata kei ira na veisiga, da vakani ira. Veika lalai tale tu i loma ni vale. Rawa ni extra tale tu beka na cakacaka i loma ni vale. Kevaka e so beka era dau tu, era dau mai sasamaki, iko sa rawa ni sasamaki. Vakaitavitaki iko yani kina sasamaki, so na ka va, era na qai raici keda tiko ga mai na noda cakacaka vinaka. So na ka lalai vaya, keda dau taura tale tu dua na gauna meda vakasama. Keda sa mai caregiving ga, sa koya ga da mai qarava ga, sa veiqaravi ga vei ira na noda client, sa koya sara tu ga ya, sa sega ni dua tale na rai meda raica yani, meda rawa ni veivuke tu kina e loma ni vale. Dina, dina taucoko. Vakasamataka na vica na yabaki sa oti, dua na marama ya au a mai veiqaravi tiko, au mai relief tiko kina, e. Au dau lako yani lai relief tiko na mua ni macawa. Oti a sau vinaka na cakacaka ya na gauna ya, vakasamataka mada ya na rawa ni, sa oti qo e 10 vakacaca na yabaki na noqu a dau lai relief tu ena cakacaka ya mai e dua na vanua qo ena South Bay, e? Au sega ni via tukuna i vei na vanua. Ia, oti gona ya, qai dua na siga Vakarauwai, lako mai o luveibui ni gone, qai lako mai o koya. Ni tu ga vei iratou na ki. Curu ga mai o koya vaqo, sa qai, o yau mada ga au sega ni rogoca ni curu mai. Io, o yau, au savata tiko yau na ovani, qai na ovani lailai toka ga. Qai na vale e tiko kina o bui ni gone qo, e lako ga mai na veimacawa, o ira na dau sasamaki. E vanua, rawa ni tukuna na vanua era tu kina o ira na vutuniyau, e? Era lako ga mai o ira na dau mai sasamaki na veimacawa. Ia au sa qai raica ga vaka e vutivuti vei au niu raica yani na ovani, au sa mani saga meu karia tani mai na ka e kakabi tu ena ovani. Qai au vakasamataka niu sa lako mai, o bui ni gone qo e sega mada ni dua na ka eda cakava tu vua, e. Vakarautaki ga na kena kakana rawarawa. A koya sara tu ga ni lako valenisili, o koya via lako ga nona lako valenisili, sega ni vinakata me da muri koya tiko yani, e. Io, sa qai noqu vakasama, au cakava e dua na ka baleta kevaka e sega, e sa bau balavu sara na nomu live-in tu ya. E vaka me o sa mai vucesa tale tu na vakavurevucesa na noda mai, mo sa lako ga ni o lai tu, tu sara tu ga, sega ni dua na ka o cakava tale tu, e. Io, o qai kidacala sa yani o luvei, sa vakabula yani o na qase na luvei bui ni gone. A tukuna tale o koya, cava iko cakava? Au sa mani dusia sara vei koya na ka. Au sega, au saga meu karia, meu samaka tiko na savata na ovani. Tukuna sara o koya, isa, au diva mada ga me dau va kece tiko qo o ira na mai cakacaka i ke baleta ni I know I'm paying them good money, ya na ka tukuna o koya, e? I'm paying them good money. Io, qai tukuna o koya, and mom, koya sega ni gadreva tu o koya e dua na veivuke. O kemuni ni lako sara ga mai ni mai tu sara tu ga. Koya vaka veivauqeti tale vei au baleta au mada ga sega ni vaka tu ya noqu vakasama, e. Io, so ga na ka e rawa ni na vakavure vakasama tu ni da mai veiqaravi tu vaqo na cakacaka. Cava mada nomu rai, kevaka e soli vei iko na digidigi, o na vinakata me o cakacaka ga vakaiaua, like, 12 na aua, se vinaka cake na live-in? Io mada au vinaka cake vei au meu live-in. Baleta ni keirau sa tiko vata sara ga kei na client. Au sa mai tiko sara ga kina, keirau cakacaka vata, na cava ga e vinakata au sa vakayacora vei koya. Kena karua na, mo sa treat-taka na loma ni vale me sa vaka ga na nomu loma ni vale ga. Dina sara ga. Mo sa tiko ga kina. Baleta ni sa soli tu vei iko 24/7. Mo live-in tu, sega ni dua na ka o sauma. Na ka ga o sa na qai vakayacora lesu ga na nomu, na cava ga mo vakaraica ni vakuria tu kina na nomu tiko vata kei koya i loma ni vale. Dina taucoko, e? Vinaka vakalevu turaga Yanu, vakaraitaka tiko mai oqo o koya, sa ka ga ni vakasama. Sa da sau levu ga, da cakacaka ni vakaukauwa, e? Ia, ia na nona vakasama, ia au taleitaka na ka iko wasea mai qori ni baleta ni vagone ya, e? Iko sa mai tu, sa vaka me, sa ka mada kevaka da mai tu taudua sara tu ga, that's family, e? Sa, o sa na tiko ya, o sa na tiko, dodonu me tiko noda vakasama. Sa koya sara ga qo sa noqu matavuvale tu i ke. Ni levu gona na gauna sa da mai veivolekati kei ira na qase. Da sa veiwaseitaka na noda rarawa, na veika eda lako curuma tu, ra vakararawataki keda tu ira noda matavuvale mai Viti. E levu vei ira qo, eda sa rawa sara ga, e vaka era dau lomani keda, da qai kila ni sa tiko na nomudrau isema ya, e? Sema, tiko na vakanananu ya, au vakasamataka tiko qo na noa, e dua na marama keirau veitalanoa, qai vaqara tiko o koya e dua me lai qaravi tamana. Tukuna o koya, "My dad is 93 years old, I just need someone to just be his companion." Ka koya, sega ni kauwaitaka e yalewa se tagane, me dua ga me dau mai va na aua tiko vata kei noqu ta. Ia. Qai tukuna o koya, au tarogi koya, na cava, koya se qai suka mai valenibula se a dua sa veiqaravi tiko se a sa companion tu vua. Tukuna o koya, sega, e dua na turaga, e a mai, a sa rau mai tiko, a sa mai companion tiko vei koya na veisiga. Oti ya sa qai tukuna o koya, o noqu ta sa yabaki 93, ia se tu vinaka tu na nona vakasama, qai tukuna o koya vei au, koya sa sega ni vinakata na turaga ya baleta ni o turaga ya na nona leqa kece ga e mai wasea vei tamaqu, o tamaqu qai stress tale kina. Vakavure stress tale vei koya, e? So na ka vaya dodonu eda na vakasamataka tale tu ga. Sa da kua ni da lako ga ni sa da lai talanoa tu yani vei ira na qase. Se cava beka? Io. Vakabauta au na noda bula ni vuvale keda ga, e? E tiko ga na ka meda wasea, tiko ga na ka da, na noda veiqaravi, vakabibi na noda veiqaravi tiko vei ira me ra bula vinaka, e? Da kua tale mai wasea tale noda icolacola vei ira. Dina. Dina taucoko. Dina ni so na gauna o ira mada ga vata kei ira era na cikevi keda mai, e? Are you okay? What's going on, e? Kila vaka me ra sa via siova tale ga mai noda bula ni matavuvale. Io, e dua na ka bibi ya, o kedatou me tou na kila tiko na nodatou i vei na vanua me yala tiko kina na ka e tou wasea vei ira, kei na ka e tou maroroya, e? Baleta dina taucoko na ka ni wasea mai qori ni e na lai vakavubaca tale vei ira. Vaka sara ga ko wasea mai na marama ya na noa, e? Vinaka vakalevu vakaraitaka tiko mai qo turaga Yanu, qo sa o ira sa ra solisoli tu ni Kalou vei keda. Ia vakaciri loloma dina na noda sa mai bula tu vata kei ira, levu na ka eda vulica. Vica na yabaki sa oti dua na gauna ya, au mai yabaki dua tu vata kei na dua na bui ni gone. Na bui ni gone qo qai e sega ni, o koya vinakata ga o koya e dua me na tiko ga vata kei koya na gauna e vakayakavi kina. Dua tiko nona koli. Ena siga, dua tale na agency eratou vakauta mai dua me dau mai tiko vata kei koya na siga, qaravi koya na siga, o yau tu ga noqu cakacaka, au lai cakacaka na siga, qai tukuna o koya, au vinakata ga me bogi iko lako ga mai, iko tiko ga i ke. Just be with me for dinner, iko sa qai lewa tu nomu bula. Dua na yabaki na noqu tiko vata kei na bui ni gone qo, qai mai leqa. Nei, o rawa ni kaya na gauna e mai leqa kina, e dua na ka na kena mositi au, na noqu sa mai, neirau sa mai veivolekati, e? E vaka sara ga e mate sara ga noqu bui na kena mositi au. Ia, sa vaka tu ya na so na isema ni veiwekani eda mai donumaka, so e sema vinaka, so da qai veitalatala mai, sa da veitalatala toka mai na rarawa, e? Dua tale beka na ka via wasea? Ia, na noqu veiqaravi tiko mai Saint Carlos, au a qarava tiko e dua na veiwatini, e. O turaga sa yabaki 92, o marama sa qai 90. Ia, na neitou, na qai mai leqa na turaga sa oti na e rua na yabaki na noqu veiqaravi. E dua na ka levu qo Una na noda veiqaravi na bula, meda sa mai bula vata kei ira, kei na veika era gadreva, era sa tukuna vakadodonu ga mai vei ira na cava era vinakata mai vei keda, e. Na noqu veiqaravi mada, e vaya na ka sara ga rau vinakata, rau sa tukuna sara ga mai vei au, La, you can cook this, La, you can do this. Au sa cakava sara ga vei rau. Mai na gauna kau mai veiqaravi kina ya, me yacova na gauna au mai biubiu kina vei bunigone, au bunigone sa, noqu qai biubiu mai vei bunigone sa yabaki 92. Ia keirau sega vakadua ni lako, me lako tale o koya me lai kana tale e dua na valenikana. Ya na duidui ni veiqaravi. Au sa cakava sara ga, au tekivu sara ga na noqu vasaqa vei rau na veiwatini qase qo. Ia rau turaga ni Itali, ni da kila ira na kai Itali era matai na vasaqa, e. Era dau taleitaka o ira na kana. Na kana. Ia na noqu mai suka na suka, na masima, na waiwai, e rau taleitaka. Vinaka. Levu sara na ka eda mai vulica vei ira na itabaqase qo, e? Ia, levu na ka vinaka da mai vuli tale ga kina. Vabibi ni da lako tu mai na vanua lailai, e? Da qai mai lako mai na vanua levu, e da na vuli tu ga kina na veisiga. Sega ni dua na ka e sega ni vakacalaka na kauti keda mai kina i ke na Kalou me da mai vulica kina e levu na ka. Dina taucoko, e? Da na vuli tiko ga, da vuli tiko ga, na duidui ni kisi eda mai sotakaya, na veika eda mai lako curuma, koya eda vakavinavinaka tiko mada kina, da sa yaco rawa mai Merika, kei na noda mai sotavi ira qo. Levu na ka au dau taleitaka na veitalanoa vata kei ira. Veiqaravi tu me da qai veitalanoa, da qai rogoca na italanoa ni nodra bula, e? Qai levu vei ira qo, ka da qai mai sotavi ira qo ni ra sa qase. Na nodra cakacaka mai na bisinisi, levu vei ira era se vaka ira bula voli mai, era se qai tubu cake mai na gauna ni ko na Great Depression, e? E levu sara na ka eda mai vulica vei ira. Koya dodonu me tou sa na vakavinavinaka tiko ga kina ena loga niu tou mai lako, tou mai veileniu tiko kina ena vanua levu qo Amerika. Dua tale beka na ka ni via wasea ena yakavi nikua? Sa koya beka ga ya? Io, sa koya beka ga ya, Una, keirau dabe tu qo vata kei noqu bui ni gone sa nap toka qo ena nona dabedabe. Tukuna tale ga o koya kevaka e dua na gauna me rawa ni vakaitavitaki koya tale ga kina noqu bui ni gone qo, o koya caregiver tale tu ga mai na tekivu nona caregiver na 1992, e. Qai mai oti tiko na nona veiqaravi na 2016. Sa dina. Na tekivu sara ga mai o koya na nona veiqaravi na caregiving. Sa qai tiko na nona veiqaravi ya, ia e qai mai raica o koya na veiqaravi mo vakayacora vei koya, e duidui taucoko na nona veiqaravi o koya kei na noqu veiqaravi. Ia ko sa qai yabaki 70. Ia au mai companion sara tu ga qo vei koya. Coqa ga, sa vula va ga na noqu mai qaravi koya sa bula. Ia sele na dakuna, e. Ia au qai mai tekivutaka vei koya na juice, sa sega ni kana masima, sega ni gunu suka. Na sa mai bulabula tale tu yani qo na noqu bui ni gone qo, e sa draiva tale tu na gauna qo. Kena ibalebale bui ni gone talairawarawa toka, e? So vei ira qo sa bau dau vamosi ulu tale ga. Sega ni dua na mate tauvi koya. Na coqa duadua ga ya, kei na noqu mai veiqaravi ga vei koya, kei na kakana ga sa mai kania tu qo sa marautaki au tu kina. Rau sa mai tu vata tu ga yani kina qo. Au vakabauta ni e qai vinaka tale ga ni o koya mada ga vakataki koya ni a sa caregiver mai, e? Sa kila mai o koya na bula ni veiqaravi. Koya na veivuke sara tu ga vakalevu ena nomu bula mada ga ni veiqaravi vua, e? Dua na ka au vakila tale ga, dua na ka bibi yani da mai cakacaka tiko, qai o ira tale ga na luvedra, kei ira ka ra vaka me nodra power of attorney beka o ira na itabaqase da sa mai qaravi ira tu qo. Ni o ira tale ga vakataki ira, era kila vinaka e dodonu, e veivuke kevaka me da dau veitalanoa vakawasoma, e? Me rawa ni ra kila tiko ira na vanua eda tiko kina o keda, na ka, ni dua na ka eda wasea yani, era na taura vinaka sara tiko ga o ira na vanua eda lako tiko yani kina, e. Koya, ia, levu tu na basoga ni loga niu qo, ka rawa ni tou veitalanoataka tu ena oro ni ka na veimacawa. Dau levu na italanoa lasa tale ga ena, sa dau vaka tiko qo noqu vakasama. Vakacava mada me na dua na gauna, me dua mada na iyaloyalo ni bula ni caregiver, e? Na nona bula e dua na caregiver. Na levu ni ka so na gauna e dau lasa dina na veika eda lako curuma vata kei ira ena veisiga, e? Vinaka. So mada ga, na takoso mada. So mada ga na gauna, on taka tu mada ga na music. Dadanisi tu mada ga vei ira. Dina. Rairai na marau tu kina, ra qai dau raica ga me sa on, na buni gone qo, sa qai on tu ga noqu music, sa ia tale ga mo koya na danisi vata kei au. Me ra marau kina na nodra bula, e? Dina taucoko. Ka bibi ya, ia kena ibalebale kemudrau na veitubuni qori sa na dua na cici balavu toka, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudrau. Dua tale beka na ka ni via mai wasea vei ira era sema tiko mai na yakavi nikua. Vei kemuni ga mai noda, kemuni na vaqara cakacaka tale tu, ra tu qo i Merika. Masu ga vakalevu, dua ga noqu itatau ya, noda sema tiko ga vua na Kalou, kei na noda qarava tiko ga vavinaka noda itavi. Sega ni dua na ka e dredre vua na Kalou ena veisiga yadudua. Kevaka iko sasaga tiko mo gole mai Merika, sega ni dua na ka e dredre vua na Kalou. Vinaka. Vinaka vakalevu. Da mai sema tiko ya, da mai rogo italanoa tiko vei Latileta na Waqaliva, veiqaravi tiko ena city levu qo San Francisco. Ka vakaraitaka tiko ni ya na nona bui ni gone, dau nona cakacaka sara tu ga qo, dau caregiver tale tu ga bui ni gone, ia sa mai veisau na mua, qo sa mai gadreva bui ni gone me dua e qaravi koya ka sa kalougata sara o Nei Latileta ni rau mai sota. Mai toso vinaka sara tiko ni qo na nodrau bula ena veisiga, baleta ni sa oti na tauvimate na mavoa, ka rau sa mai gagadre sara tu ga yani, dau tukuni vei keitou, e? Gagadre vinaka sara tu ga. Dou bula, dou bula vinaka na sema tiko mai na yakavi nikua, vei kemuni na calata na veitalanoa ya, ni na via rogoca tale, sega na leqa, ni qai sema yani na Radio Bula Duavata YouTube channel, dau biu tiko yani kina na veitalanoa kece sara e dau mai rogo tiko ena nodatou vatavata oqo, ena veiyakavi ni Moniti ki na Vakaraubuka mai na 3 ki na 7 na kaloko. Dou bula vinaka Akosita Mataname, vinaka vakalevu na sema tiko mai na yakavi nikua, vaka tale ga kina vei turaga Yanu, bula vinaka Johnny Kisno, vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni, vaka tale ga kina vei marama naita, D Lady D, au nuitaka ni o dou bulabula vinaka tiko mai na city e San Francisco, bula vinaka Mere Qoroe, vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudou mai Sacramento, vaka tale ga kina vei Steve Murphy, na boso levu ni wavu levu na Golden Gate, kevaka o ni via kila na veitosoyaki ni motoka, na veika kece sara e dau veitosoyaki na dela ni wavu, ruku ni wavu, ni qai veitaratara yani vei Steve Murphy. Bula vinaka Cheli Tabua, vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudrau na veitinani, vaka tale ga kina vei Levi Leone. Ni bula, ni bula vinaka. Peter Isaac, vinaka vakalevu na sema tiko mai vei kemudou kece sara na lewe ni Bula Bay Volleyball Club, vaka tale ga kina vei Luke Qauqau. Ni bula, ni bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale tiko yani vei Elisapeci Vari, vakanuinui vinaka ni o dou bulabula vinaka tiko. Happy New Year tale ga yani vei kemuni. Sega tale ga ni guilecavi tiko na sere qo, Wati kei Tamani, Wise Vosa. Vinaka vakalevu na wasea tiko mai na nomuni vakasama ena taro ka tarogi tiko, au a taroga tiko yani na gauna se qai tekivu kina na nodatou porokaramu ena yakavi nikua. Oya na iTaukei, na kena vakayagataki, na noda dau vosa meda tukuna, donu beka ya meda tukuna o keda na iTaukei se kai Viti se gone ni Viti, e? Vinaka vakalevu Wise na veiwasei tiko mai ena yakavi nikua, iTaukei se taukei. Au vakabauta na iTaukei, e? Au vakabauta na taukei e yavu ni vosa, ownership, iTaukei e rogorogo vinaka se rogorogo matau ni vakayagataki vei keda. Vinaka vakalevu. Bula vinaka Katie Mere, vaka tale ga kina vei Sea Soani. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, Mele Koto. Dou bula, dou bula mai Nadawa, Drua Lailai Vusoni Masei, marama tau, ni bula vinaka. Vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudou kei rau na Drua mai LA. Vakabula tale tiko yani vei Tau Salote Niki kei marama naita, Nai Tagidugu. Vakabula tale tiko yani vei kemudou ena yakavi nikua, au nuitaka ni o dou bulabula vinaka tiko vakaveitamani. Vaka tale ga kina vei Pauliasi Naqarase, ni bula vinaka. Vei ga na vanua ni sema tiko mai kina ena yakavi ni Vakaraubuka edaidai ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata tiko mai. moce vakaca, draki ca tu na bula. Sega tale ni dua, sa iko ga au nanuma. Au tu yawa sara mai, mai Bolatagane. Gauna cava beka lei, kedaru na sota tale. Mo vola mada mai vei au, mo dua na kemu irogo. Viriyawa na dodomo. Seni watalili noqu daulomani. Viriyawa noqu vakanananu. Vakaciri loloma nodaru gauna. Iko dina na yalewa au domona. Mai na gauna daru veiraimata kina, sega sara ni yali rawa. Votu vei au mataka mica. Se sobo noqu liliana. Vubau voleka rosi vula. Sega tale ni dua, sa iko ga au nanuma. Au tu yawa sara mai, mai Bolatagane. Viriyawa na dodomo. Gauna cava beka lei, kedaru na sota tale. Isa sobo noqu lewa. Mo vola mada mai vei au, mo dua na kemu irogo. Iko dina na yalewa au domona. Iko dina na yalewa au domona. Au tu yawa sara mai, mai Bolatagane. Viriyawa na dodomo. Gauna cava beka lei, kedaru na sota tale. Isa sobo noqu lewa. Liliana Leilewa, mo dua na kemu irogo. Iko dina na yalewa au domona. Viriyawa na dodomo. Seni watalili noqu daulomani. Viriyawa noqu vakanananu. Vakaciri loloma nodaru gauna. Viriyawa na dodomo. Seni watalili noqu daulomani. Viriyawa noqu vakanananu. Vakaciri loloma nodaru gauna. Viriyawa na dodomo. Seni watalili noqu daulomani. Viriyawa noqu vakanananu. Vakaciri loloma nodaru gauna. Iko dina na yalewa au domona. Viriyawa na dodomo. tekivu ga vei rau na turaga bale e rua oqo na veiwekani kei na veileleci ni dra vakaturaga. Ia me vakataki James Doughty, e rau sa mani mai qele ruarua tale ga kina. Namaka mai na Toso ni Gauna kei Sitiveni Raturala. Sivi na tini kerua na tina na miniti e Viti ena veisiga Lotulevu. Sivi na va na tinda na miniti mai Amerika ena veisiga Vukelulu. Toso ni Gauna, e veitokoni kina na Divine Group of Companies. Rogoca ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou se lai katalau mada ina Orange Lounge. U, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori. So na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na medatou icai ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Noqu Jisu, noqu vanua. Dau rogoci na veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Ena vuqa na gauna na levu ni noda osooso, eda sa sega sara ga ni kila na cava meda vakatalautaka, vakasigalevutaka se vakayakavitaka. Ni kakua ni lomaleqa. Sa tiko e dua na vanua e rawa ni vakacegui kemuni. Oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na veimataqali kakana e tiko kina, me vaka na kari toa, vakaraisi, na lovo, palusami, na vuaka, na kai vakasoso, na dalo, na toa, na kokoda, baigani kei na qamure, na kakana vakavalagi me vaka na steak, qai vakayaloka, tavioka kei na coleslaw, surua, o chutney, qai lako vata na kena pae, na bani kei na madrai. Oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. E rawa sara ga ni o direct message vei iratou, qiri ga ki na 707-393-1156, se o qai gole sara ga lai tomika mai na nomu ota ena 985 Billy Street Suite, oya e Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou lai deliver-taka yani na kemu katalau vakasigalevu se vakayakavi, ya mai Santa Rosa ki Novato. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Oqo na irogo mai valenisoqo ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Rua ga na itukutuku e yaco rawa tiko mai ena yakavi nikua me mai lewena tiko ga yani na noda iwase ni gauna ni rogo mai valenisoqo. Matai ni tukutuku, veisureti raraba tiko mai vei iratou na Loloma Club. Veisureti raraba mai vei iratou na Loloma Club ki na dua na kava barrel ena vakayacori tiko ena Pacifica Island Kava Bar ena Vakarauwai sara ga oqo, yani mataka na ika6 ni siga. Tekivu tiko ena 5 na kaloko ena yakavi ki na 1 na kaloko ena bogi levu. 30 na dola na icurucuru. Kevaka o ni na via lai voli roti kari, 10 na dola. Pacifica Island Kava Bar, ena 24475 Mission Boulevard, Hayward. Vei kemuni na sega tiko ni se kila na vanua e tiko kina, ke sega ni qai raica yani nodratou Facebook page, tiko tale ga na Pacifica Island Kava Bar. Qo na nodratou veisureti tiko ga na Loloma Club, ena nodratou via veivuke tiko kei na so na gonevuli, vakavakarau tiko ki na tekivu ni vuli. Tukutuku ka tarava, dua tale ga na veisureti raraba, veisureti raraba tiko vei kemuni kece sara na vuli oti ena LDS Church College, LDS Church College mai Viti, ia qo na Fiji LDS School Alumni California Chapter. Vei keda kece sara na vuli oti mai na LDS Church College i California, matai tiko ni nodatou bose na vakayacori tiko ena Vakaraubuka na ika26 ni siga ni vula o Janueri. Vakaraubuka na ika26 ni siga ni vula sara ga oqo, ena vakayacori tiko ena nodratou itikotiko na Saubuli na Yau mai na 7917 43rd Avenue, 7917 43rd Avenue, Sacramento. Tekivu tiko na 7 na kaloko ena yakavi, na vakayakavi, oti ya Sa na qai vakayacori tiko na nodatou bose, matai tiko ni nodatou sota, ka ni kerei mo ni lako yani kina vakalewelevu. Da laki sota vakalewelevu, sa balavu na gauna, so vei keda qo da se sota ga mai koronivuli, ka tou kila ni tou sa mai lewelevu tale toka ga na tiko qo i California. Qo na lai veitalanoataki tiko ga na veika eso me baleta na nodatou vakavakarau tiko kei na kena marautaki na ika50 ni yabaki ni koronivuli. Oti ya dua tale tiko ga na soqo ena qai laki vakayacori tiko i Utah. Tou na qai lai sota tiko kina vata kei ratou mai Utah, ratou tale ga mai Hawaii, meda na qai lai sota kece ena vula o July, au vakabauta. Ia na kena vakamatailalai, ni gole yani da laki sota ena Vakaraubuka na ika26 ni siga ni vula o January, vula sara ga oqo, ena nodratou itikotiko na Sauبuli na Yau mai Sacramento. Na qai biu tiko yani na tiki dua oqo ena nodatou vatavata na Radio Bula Duavata Facebook page, ka sa biu tale toka ga yani ena nodatou chat group, kevaka e se bera ni o ni tiko kina, ni qai veitaratara mai, se o ni veitaratara vei Selina Saubuli na Yau, vaka tale ga kina vei Sera B kei Ana na Ga. Ni veitaratara mai me rawa ni o ni biu tale ga kina kei na nodatou chat group, kei na rawa tale ga ni o ni na kila kina na itukutuku matailalai ni nodatou vakavakarau tiko. Se mani soqosoqo cava ga dou tiko kina, se dou se qai bucina tiko, au kila ni soqosoqo kece e bucini e tiko tale ga na kena inaki, oya ena levu ga na gauna na inaki e tiko na nodatou sasaga me tou veivuke, se tou sota mada ga, se mani soqo, na sota ni lotu, lotu vakavula, lotu cokovata, na lotu ni tikina, lotu ni koro, se mani cava ga na nomudou ituvatuva me baleta na nomudou isoqosoqo. Ni vakauta mai. Qo e dua na gaunisala rawa ni na veivuke tiko yani kina na Radio Bula Duavata, mai kacivaki wale tiko yani ena nodatou vatavata oqo. Nanuma vinaka tiko na Radio Bula Duavata e sega ni vakayalayala na vanua e rogo kina me tou rogoca tiko ga e California, sega, qo i vuravura taucoko. Koya au dau veivakauqeti tiko kina, o ni na raica tiko mai na veisiga, ratou sema tiko mai Australia, mai New Zealand, ratou sema tale tiko ga mai Samoa, mai na Yatu Kuka, dou bula, dou bula vinaka. Vaka tale ga kina o ratou mai Igiladi, Canada, Japani, ia na totoka ni nodatou vatavata oqo na Radio Bula Duavata. Ia sa va tu gona ya na technology, social media, sa rawarawa tu ga na noda veisemati. Dou vakauta mai na nomudou itukutuku me na mai kacivaki wale tiko yani, rawa ni o dou biuta tiko ga mai ki na Messenger, Radio Bula Duavata, se rawa ni o dou biuta tale ga mai vei au, Una Vunidakua, ena Messenger tale ga, se vei Talei Matakibau, tiko tale ga ena Messenger. Sivi toka na 6 ena 12 na miniti. Oqo na irogo mai valenisoqo ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Tomani tiko nodatou vakarorogo sere ena yakavi nikua, au na via vakabula tiko yani kina vei Christine Blake. Ni bula vinaka. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi nikua, vaka tale ga kina vei Metusela Ledua, ni bula vinaka, vakanuinui vinaka tiko yani. Bula vinaka Naomi Rabukawaqa, vei ga na vanua ni sema tiko mai kina ena yakavi nikua, vaka tale ga kina vei marama tau Drua Lailai Vusoni Masei, vakabula tiko yani vei kemudou mai Los Angeles. Bula vinaka Cheli, kei kemudou kece sara na turaga na marama tauvu. Dou tiko qori mai Santa Rosa, au nuitaka ni o dou bulabula vinaka tiko, vaka tale ga kina vei marama kai Joana Tabua Mate, vakanuinui vinaka tiko yani ena vuku ni vakavakarau, na vuku ni sasaga, me vaka na nodaru a veitalanoa tiko, sa tu vakarau na Radio Bula Duavata me na veivuke tiko yani ena nomudou ituvatuva, ka vaka tale ga kina vei Feni Biu mai Wai. Happy New Year. Happy New Year naita, vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudou, vaka tale ga kina vei Losana Namaki Batinitabua, vinaka vakalevu na sema tiko mai Losana, ni sema tiko beka mai vei. Au via vakabula tale tiko ga yani vei kemudou na sema tiko mai Newtown, dou bula vinaka, vaka tale ga kina vei kemudou ena city levu e San Francisco, sega tale ga ni guilecavi tiko kina o kemudou na sema tiko qori mai Nadawa. Bula vinaka Mele, vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudou tale ga na matavuvale na Biu, sema tiko mai Narere ena yakavi nikua, nomudou sere tale ga qo, dou bula vinaka. Loma ni yalomu sa sinai. Ni solegi au na kemu irairai. Au na domoni iko noqu ita. Me kua ni yali. Gunu dodomo qo. Au na vosota na veidredre oqo. Niu dei vei iko. Sa buki na druadrua ni vakamau. 2018 daru vau. Daru sokota na kena veicakau. Ni cau i kelekele ki na cagi veisau. Tadu bula mai nodaru isolisoli. Kei Lani, Veronika, Salusalu. Ulubale noqu mamarau. Ni ulumatua ni noqu vakamau. Au na domoni iko noqu ita. Me kua ni yali. Gunu dodomo qo. Au na vosota na veidredre oqo. Niu dei vei iko. Oti e dua na yabaki ni vakamau. Ki Niusiladi meu gole vakacakacaka. Ena vukumudrau na vosota. Keu na kolai ciba mo drau na dei ga. Au na domoni. Au na domoni. Iko noqu ita. Me kua ni yali. Gunu dodomo qo. Au na vosota na veidredre oqo. Niu dei vei iko. Au na vosota na veidredre oqo. Niu dei vei iko. Dei vei iko. Niu dei vei iko. Niu dei vei iko. Niu dei vei iko. Dei vei iko. Niu dei vei iko. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Totoka na itavi sere oya mai veivakamarautaki tiko yani kina vei keda o Charlie Marayau. Kauta mai kina na gauna ni sa sivi toka na 6 ena 23 na miniti. Nuitaka ni makare tiko yani na biau livaliva ni Radio Bula Duavata San Francisco. Se vei ga na vanua ni sema tiko mai kina ena yakavi nikua, vakabula tale tiko ga yani vei kemudou na veitubuni dou sema sara tiko mai oqori, mai Savusavu. Isa, sa dede. Happy New Year, Happy New Year vei kemudou, Aunty To. Vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudou na sema tiko mai oqori, vakabibi tiko vei kemudrau na gone o Laisani kei Tuqera. Vakanuinui vinaka tale tiko ga yani, Meme Ralovo, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi nikua, nuitaka ni o ni bulabula vinaka tiko. Ia, vei kedatou e California, vei kedatou e Amerika, tou kila tiko na yabaki oqo, e yabaki tiko ni veidigidigi. Da vakamuria tiko na itukutuku ni vanua levu oqo Amerika, da sa na rogoca tiko na veika eso e yaco tiko me baleta tiko na veidigidigi. Au kila e vakairogorogo tale tu beka ga na veidigidigi ena yabaki oqo, ni mai tu tale tiko o Donald Trump, ka sasaga tale tiko o koya me na taura tale na itutu vakaperesitedi. Ia, levu sara na kena veitalanoa. E lasa vei au na siga ni sucu e dua me luvequ tiko, e lako yani i vale. Oti ya keitou veitalanoa tiko, sa qai tukuna o koya, io, vinaka sara ga me peresitedi tale o Trump, e? Oti ga au sa vaka yani qo, au vei koya, oi, qo sara ga na vuna eda dau saga meda kua ni veitalanoataka kina na politiki se na noda vakabauta vakalotu ena noda loma ni matavuvale se na dua na vanua eda tiko kina vakalewelevu, e? Baleta gona ga ni duidui tu na noda rai. Ia, au a sa wasea tiko yani ena vica na siga sa oti ni rua na state ena gauna oqo rau sa bokoca laivi sara ga o rau na yaca i Trump me kua ni volai na yacana, me kua ni tabaki na yacana vei ira na tu ena veidigidigi oqo, na primary election mada oqo, e? Primary election oya na vei state kece, me ra na digitaka se o cei me na matataki ira kei na veidigidigi levu, se na general election ka na qai vakayacori tiko ena vula o November. Ia, rau na state oqo na o Colorado kei Maine, ka rau sega sara ga ni rau vinakata o rau me biu na yaca i Trump me ra veidigidigi kina ena gauna ni veidigidigi. Ia, sa vaka tiko ya, dua tale na ka au qai rogoca na siga levu tiko ga nikua, au mani vakamuria tiko mai na itukutuku se na news ena vanua levu oqo Amerika, au mani rogoca sara kina vaka meu vakasama, vakavure vakasama sara toka ga vei au. Ni sa qai ratou kauta cake tiko mai qo ratou na Democrats, ni kunei ni o Trump ena gauna e a veiliutaki tu kina, qo na gauna e a taura tu kina o koya na itutu vakaperesitedi, e levu na qai kunei tiko qo ni e levu na matanitu ka ra rawa ni da kaya me vaka me meca tu kei Amerika, era soli ilavo mai se ra sauma mai na ilavo na milioni vakamilioni, e rauta tiko ni 7.8 na milioni na dola na ilavo e saumi mai vei Tarabu Trump kei na nona bisinisi. Ena gauna mada ga e a veiliutaki tiko kina o koya, rua na matanitu lelevu ka rau rogo cake mai oqo, na matanitu mai China, e sauma mai o koya e 5 na milioni na dola ena bisinisi nei Trump, oti ya qai tiko tale o Saudi Arabia. O ratou na matanitu lelevu ya era biu ilavo mai se ra sauma mai na ilavo, ka qai kunei tiko oqo ni na ilavo e lako mai ya e sega ni baleta tiko na matanitu o Amerika. E baleta sara tiko ga na nodra via vakalomavinakataki Trump ena nodra bisinisi ga vakataki ira, e sega ni baleta tiko na vanua levu oqo Amerika se me na benefit kina na matanitu levu oqo Amerika. E a na veika eso eratou sa laki vakaceuta cake tiko mai o ratou na Democrats ena gauna oqo, ka vakavu veitalanoa sara tale tiko ga vakalevu. Ia, koya au dau tukuna tiko ni vuqa vei keda e se sega beka ni rawa ni da se na mai veidigidigi ena vanua levu oqo Amerika. And that's okay. Au nanuma ga ni na vinaka meda na vakamuria tiko, meda na kila tiko na veika e yaco tiko ena vanua oqo me vaka ni da sa mai tiko kina, e? Sa da mai tiko kina, se da sa mani rawa ni veidigidigi se sega, e dua na ka au rawa ni kaya ni vuqa vei ira na luveda, na makubuda, ena yaco na gauna o ira tale ga e sa ra na rawa ni na veidigidigi na vanua levu oqo Amerika, ka bibi kina meda na kila tiko, so beka na tiko na vakasama, se ti cava meu mai kila kina, ena sega sara ni dua na kena yaga vei au ena noqu bula na veisiga. Io, kevaka da qai rai vakatitobu, da raica vakamalua na veika lelevu, na veika lalai kece e yaco tiko, o na na government level, eda na mai vakila na kena revurevu. Koya na vuna au dau mai wasea tiko yani kina na veika e yaco tiko ena matanitu, sa va tiko ya na veidigidigi, na nodratou sa vunau tiko, o ira na vunau tiko oqo, me baleta tiko na veidigidigi, qai lasa tiko mada ga vei au na debate eratou cakava tiko na Republicans, erau, e sega mada ga ni via lako yani o Trump me na lai ratou lai veitalanoa vata kei rau ka rau cici tale tiko ga oqo DeSantis vata kei Nikki Haley, ko na marama. E cici tale tiko ga, tu tale tiko ga o koya me baleta na Republicans. Sa da na qai raica tiko o cei vei iratou na tolu oqo me sa na matataka na isoqosoqo vakapolitiki na Republicans ki na veidigidigi levu ena vula o Noveba. Noqu rai, qo noqu rai ga vakataki au, cava beka nomudou rai? Da soli vakasama qo na nodatou vatavata, datou mai veitalanoa tu yani kina. Noqu rai, o rau qo me rau yalovata, me rau ni dua ga vei rau e tu, o either DeSantis se o Nikki Haley, me rawa ni me rau qai cici kina vata kei Trump. At least that way ena rawa ni dua vei rau qo, e? Mai na nodratou sa lewe tolu tu, kena ibalebale tale ga sa na wase vakatolu na digidigi, e? Ia kevaka me dua mada ga vei rau qo me cegu tu mada, me rau qai macala ga o cei vei rau e vinaka cake. Na au raica tiko, e vaka e levu na vanua era sa digitaki Nikki Haley tiko, me na matataka na Republican. So kevaka mada ga me sa vakasuka mai o DeSantis, o i au mada ga vakataki au, e tu ga na noqu rai, tu noqu vakasama me baleti ira na cici tiko qo, ia ko ga ya, e sa da mai tu ena vanua levu qo Amerika, e dodonu ga me da na vakamuria tu na veika eso e yaco tiko, baleta ni da sa mai tiko kina, sa rawa tiko kina na bula, ka ra tiko na luveda, era na makubuda tale ga. Radio Bula Duavata, ke tiko eso na ulutaga ni vinakata me da mai veitalanoa kina, ni qai vola mai. Sa mai veimama donu na 6 ena yakavi vinaka ni Vakaraubuka edaidai, na ika6, na ika5 ni siga ni vula o Janueri, ika6 tiko ni siga vei kemudou mai Viti. Vakanuinui vinaka ni toso vinaka tiko na vakavakarau ki na Siga Tabu, siga cokonaki tiko qo, au kila dau siga tu ni rawa ni da kana siga ni kana kokoda, na sasalu ni waitui, qai rawarawa tu na gauna qo, kevaka eda sa dau cakacaka tiko na siga Vakarauwai mai Viti, au tukuni tiko mai vei au, gauna qo sa rawarawa, sa da lako ga na makete, sa voli tu kina na, volitaki tu kina na tavioka, sa buta tu, sa tawai plastic tu, volia ga dua na taga tavioka ya, sa buta tu, dua na kemu kokoda, sa koya sara tu ga ya, e? Totoka tu na bula mai noda. Vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudou ena siga levu vinaka ni Vakarauwai edaidai. Vakabibi tiko vei kemudou na veitubuni dou sema tiko qori mai Savusavu. Bula vinaka, Aunty To, vaka tale ga kina vei Laisani kei Tuqera. Noqu Jisu, noqu vanua. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula? Kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA. Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Radio Bula Duavata, me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura.